Ibu. Ya. Makasih kamu, Kak. Ini obat flu dan batuknya, diminumnya 3 kali sehari sesudah makan. Nah, ini obat demamnya diminum 1 kali sebelum tidur. Ibu, apakah saya boleh meminta waktu 5-10 menit untuk teman saya menjelaskan fungsi dan kegunaan obat ini? Iya, boleh, Bu. Tunggu sebentar, saya akan panggil teman saya untuk masuk ke ruang konseling. Ini tolong dibawa. Silakan duduk, Bu. Silakan duduk, Pak. Silakan, Ibu. Biasana apoteker di apotek Kesda. Apakah saya boleh meminta data diri kakak ibu? Data diri buat apa? Masuk konseling data pasien. Tapi ibu tenang aja, data pasien akan kami simpan. Sebelumnya saya berbicara dengan ibu siapa? Nama siapa? Baik, untuk alamatnya di mana? Kampung Ciperut. 9 RW 4. Yang bisa dihubungi? Ada. Berapa, Bu? 0832. Tasnya apa? Bekerja apa kuliah? Bekerja. Bekerja ya. Saya ingin bertanya, keluhan yang dirasakan sudah berapa lama? 2 hari, terus dia sering ngerasain pusing sama batuk, Bu. Oh gitu, sebelumnya kakak ibu mempunyai riwayat penyakit? Setahu saya sih enggak. Kakak ibu sudah mengonsumsi obat-obatan tertentu? Enggak sih, Bu, setahu saya paling cuma obat warung. Apakah kamu mempunyai alergi terhadap obat? Enggak. Menjelaskan manfaat obat yang akan dikonsumsi oleh kakak gugun ya. Oh iya, Ibu, silahkan. Ini ada obat OBH kombi untuk meredakan batuk berdahak dengan cara bekerja sebagai ekspektor yang membantu mengeluarkan dahak ya, Bu. Nah, ini obatnya diminum 3 kali 1 sendok. Diberikan sesudah makan ya, Bu. Nah, ini ada obat paracetamolnya untuk meredakan sakit kepala, diminum 2